Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hóbor házir ói giyé, ziyór mazé beca beci ekkán dhoóñr riport. Raciyar torfóttu bái, Iranoré beca beci dhoóñr ekkán sáñt diyé bái. Kiyólla hoilé Donald Trumpor torfóttu zibá ahéri góki diyé, thaim diyé 2 macolla buli hoiyóre. Toi thaim íbaré bái Raciyar torfóttu kondem goijjé bái. Zibá mani Raciyar torfóttu hoódde, Amerikaye Donald Trumpe ziín Iranor hámla goríbo hoiyóre zibá mani ahéri thaim diyé, ahéri 2 mac hoiyóre thaim zibá diyé, mani Iranor torfóttu zodi 2 macor bútore dhil nogoródde óile 2 mac baade añárar torfóttu hámla goijjum, en gorí zibá Donald Trumpor torfóttu ki diyé bái, endilla thaim diyé. Íbaré añára kondem gorí. Mani yíanor añára bilkul hélaf, Raciya bilkul hélaf. Toi bái, Raciyaré Amerikar torfóttu beca beci kucíc goijjíl Raciyaré Iranor sáñt cúri dibálla buli, eri dibálla buli. Onorá to hoibáro Donald Trump zibá asé íba Raciyar de Yukreinor ziyán jong asé, yíanor mazé beca beci Raciyaré sáñt der. Kintu Biden zibá accíl íba Yukreinor sáñt diyé, jong soillé, ehón jong homi zargói asté asté Raciyar de Yukreinor. Kiyólla hoilé Donald Trump zibá asé íba Raciyar sáñt der, Yukreinor ek foicá uddá ehón modot noder. Age 70% Raciyar, Yukreinoré Biden sorkaror torfóttu dito, mani Amerikar torfóttu dito. Toi bái, ehón noder, ek foça uddá noder, din loile Yukrein komzur ói giyé, Raciyar loi ar ki nogoré, fózzat goitté dhorar. Kintu bái, ehón Amerikaye zibá Donald Trump asé, íbaye sailde, mani añára zodi Raciyaré sáñt dile Yukreinor zibá jong soler íba nogoríbolla buli, mani homi zaibólla sáñt dile toi añára mani ki goijjum, zibá Iranor sáñte Raciya asé, Raciya zodi añárar fúañijja bani zagói, Iranor fúañijja sírai félai faijjum, mani Iranottú dure gorí añárar fúañijja banaiyum Raciyaré. Kintu Amerika ziyán, mani Donald Trump ziyán báfil bái, yían uldha óiye. Uldha keén óiye só, Donald Trump, Raciyar torfóttu hoódde, ziín endilla Amerikar torfóttu, Donald Trumpor torfóttu Iranoré hámla goríbo hoi dhómki ókkol der, ar ahéri thaim hoiyóre ziín 2 mac thaim ókkol diyé, iín óilde bilkul sórasór golot. Aró Raciyar torfóttu hoiyé de bái, en website ibá mazé fura lamattú detail mazé saiyé de. Aró hoiyé de mani ziín Donald Trumpe ki goríbo hoór, Iranoré hámla goríbo hoór. Hámla goródde óile Amerikar torfóttu no házir mani ziín ki asé, Amerikar base ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, noóile Amerikar torfóttu no beca beci luksan óibo. Mani yían mani Irane yó hámla goríbo, Irane yó juab dibo. Zodi juab dile mottor sirif Iranor luksan óibo de no, Amerikaye hámla goríbo de yíanor mazé Iranor hámlar zoriya illa Raciya, illa ki Amerikar torfóttu no luksan beca beci óibo, Irane yó hámla goríbo de yían hámaka. Illa buzá zadde. E hotágan hoón mani bái, ek lombor mazé sáñt ói ar Raciyar ziyán hotá hoiyé, onorá riport dekór. E yían mutabek ekkán jinis buzá zadde, Amerikaró luksan óibo en hoi mani ekkán jinis sáf gorí buzá giyé de, hámaka, hámaka hámla goríbo Iranor torfóttu no, Amerikaye zodi kiyór uore golot dóile hámla gorí dibo. Toi bái, aró ziín, añí hoóde ziín detail riport ókkol lok faiyí, éçe ziín IRGC group asé, buzó né bái, ena zibá supreme leaderor ki asé, IRGC group asé, Quds Force, ítarar bóle bái 60,000 lóti force ókkol ziín asé, iín ehón active ói giyé goi, mani furafur hámla goillé Amerikar torfóttu iín juab dibálla bóli, Israelor torfóttu hámla zodi Iranot goródde óile iín juab dibálla bóli 60,000 Iranor force ehón furafur toiyar goijjá asé. Mani Iranottú no furafur dhorot, Irane kiyólla dhor en hoilé Amerikar torfóttu ziín dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ziín Middle East or mazé Iranor sairó dhákottú hás gorí India Ocean or mazé onorá riport só, India Ocean or mazé onorá yar age hoiyí. India Ocean ziín Indiar doijja asé, samudro asé, éçe ziín dhoóñr dhoóñr island ókkol asé, island iínor mazé Amerikar base asé. Hás gorí Kotorot endilla agagura asé, kintu Kotor endilla Saudi Arob endilla aró ki dec ókkol ziín asé, ziínor mazé Amerikar base ókkol asé, Arob decor mazé, Arob dece bilkul mana gorí di félaiye de, añára Amerikare añárar ziín ki asé, air space asé, mani añárar decor uore mikká zetturan zaga asé, añára air space, añára plane solai fari de zettar space asé, éçe Amerikare bilkul añára Iranor uore hámla goríbolla bóli añára air space estemal goittó nodiyum en gorí bái Arob dec ókkole mana goijjé bái Amerikare. Yían ekkán Iranolla ekkán bái dhoóñr kúcir hóbor. Kiyólla hoilé yar age endilla mesal zeçé zeçé hámla gorer, mesal Houthi group or uore hámla gorer diyo, endilla Dubair kiyór ottú, Dubair air space estemal goríyore, Dubair military base, Amerikar military base Dubai asé, Dubair ttú uçíyore Yemenot hámla gorí abar Dubai lamer goi, Saudi Arob ttú uçí hámla gorí Saudi Arob zai boiyer goi, tel borer Amerikar ki ókkole, illa fighter jet ókkol asé ze, dhoóñr dhoóñr ziín Yemenot hámla gorer. Yá endilla goríyore ziín Amerikar base ókkol asé, Arob dec ókkolor mazé Amerikar base iínor mazé fighter jet ókkol beca beci asé. Toi bái, Amerikaye zodi ei fighter jet iín estemal gorí gorí zodi kiyór uore Iranor hámla gore, te fighter jet iín amottú tel fúrai zagói, mani hátiyar zodi fúrai zagói, mizail fúrai zagói, mizail bóribolla bóli, tel bóribolla bóli ore hoçé boibo? Hoçé military base ziín kiyót asé, Arob decot asé, iínot boiyóre tará ki goríbo? Abar iín, ki, mani fighter jet ókkol ziín asé, iínor mal ókkol bóribo. Toi bái, yíanolla bóli ore, toi Iranor torfóttu dhómki diyé, ze dec ókkole hámla goríbo, mani Amerika añáráre hámla goríbo, ze dece sáñt dibo, Ze decóttu uçí uçí mani fighter jet ókkol aiyé aiyé añár decór uore hámla goríbou, Amerikare sáñt dibou, dec íinor uore añára hámla goijjúm, en hoiyé mottor fúru saf dhorai giyé Arob dec ókkole. Te ítunor mazé Arob dec ókkole hoódde, endilla kotor asé, hás gorí endilla hokkán hokkán ziín Arob dec ókkol asé, tará bilkúl mana gorí di félaiyé ekkuare. Añárar air space ore bilkúl estemal goittó nodiyum en hoiyére officially tin sairgán dece elan goijjé, ér bútore Kotor, endilla Dubai yó asé malla, háli Kotor de Saudi Arob asé de confirm. Tobe en zetó maiyén hoiyé, Arob dec ókkole hoiyé, endilla ziba Iranor government or torfóttu tarare cúkuriya adai goijjé. Mani cúkuriya tuáñra Amerikar sáñt nodiba hoiyé de yíanor mazé. Toi kintu Amerikar torfó, Amerikar hálot mutabek Amerikaye ziín toiyari ókkol lor báiyain, íin loiyóre fura fura ekkán jinis buzá zadde, hámaká Iranor hámla goríbou, yían buzá zar báiyain. Toi zibá uggúa 2 mac thaim diyó báiyain, beci hótora. 2 mac ibár bútore zodi ki goródde óile, mani hámla, dheil nogoródde óile, nuclear dheil Amerikar loi nogoródde óile báiyain, hámla gorít fare Donald Trump or torfóttu. Kiyólla, íte ekkán hotá hoói félaiyé de. Amerikar president e zodi hotá ekkán hoói félaiyé 2 mac baade zodi, illa kessú nogoródde óile añára military action loiyum hoói zodi gal mari di félaiyé báiyain. Toi íte gal yían fura goríbolla bóli kucíc goríbou, ótolla bóli. Zibá ki asé, mani hálot hóraf ói nozaire zilla, lorair uzu nozaibólla bóli óre, zibá ki asé, Racia asé, Raciar torfóttu zibá ki diyé, thaim diyé 2 mac. Íba baade thaim íba zodi fura zargói de honó ekkán ham hótora goríbou bóli báiyain. Illa zibá Raciar torfóttu asé, íba ettú Iranor sáñt diyé báiyain. Iranor sáñt diyé hoiyé de mani añára ki gorér, Amerikaye ziín toiyari ókkol, mani thaim ókkol der, yar baade hámla goríbou hoiyé ziín, illa Middle East or mazé toiyari ókkol gorér Iranor hámla goríbolla, añára yíanore bilkúl condemn gorí, añára bilkúl yíanor hélaf. Añára mani yíanore bilkúl fosón nogorí, ham yíanore en gorí Raciar torfóttu condemn goijjé. Tobe arekkán hóbor óilde báiyain, Yemenor Houthi group asé, tarár torfóttu abar dawa goijjé, tarár torfóttu hoiyé de, añára Amerikar areggúa MQ-9 ziín ki asé, drone asé, íinore añára mari félai di félaiyí, en hoiyóre Yemenor Houthi group or torfóttun elan goijjé báiyain. Tóile endilla 16wa, 17wa, 17wa lóti endilla drone añára ziín dekó sóbir mazé drone, endilla drone aijja 16wa yáto 17wa lóti óibo, 7 October lóti e foijjonto Yemenor Houthi group or torfóttu félai di félaiyé. Ze drone or tarif goittó Amerikaye beca beci, e drone iín hátiyar loi hámla gorí fare, mani jasusi gorí fare, ki goittó, beci tarif goittó. Endilla Yemenor uore jasusi goittó aiccé de, Yemenor ze ki asé, Houthi group asé, tarár torfóttu missile mariyóre dóngco gorí di félaiyé hoiyóre aijja arekkán report aiccé, Yemenor Houthi group or torfóttu ki goijjé, dawa goijjé báiyain. Tobe Amerikar ziín tarif gorédde, beci tarif gorí félaiyé de drone asé, íinore aijja Houthi group e félai der, mani Amerikar zibá ki asé, gal maitté de biccác asé fura duniyai, beci maliba kintu. Kiyólla Amerikar jasusi gorí fare, hámla gorí fare, gal maitté de. Te Yemenor Houthi group e beca beci félai di félaiyé báiyain, te endilla beca beci ziín dec ókkole kinibolla bóli toiyar asé, endilla beca beci dec ókkole mani tará hoódde ki, "Omai, ibá to Houthi group e félai di félair, ibá keéngorí kinibó?" Tará to mani biccác uçí giyé monbar, Amerikar torfóttu yíanttún tura loss óibo, iín beca kinar mazé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorare ega zai hailla yíantu hoddin ma hoiyí, endilla Israelor torfóttu ziín ki asé, Lebnanor razdánot foijjonto zaiyóre hámla goijjé, razdánor mazé. Tobe te ziín hámla ókkol endilla beca beci barai di félaiyé, endilla lattar mazé tuáñra gorá zar Lebnanor mazé. Te Iranor torfóttu condemn goijjé báiyain. Edigín dec táki baade honó dece aiccé foijjonto endilla Lebnanor engori hámla gorédde honó dec, Arob dece no mate báiyain, ódde last ot mate de honó so báiyain. Hoódde ziyán age lóti asé. Te Iranor torfóttu hoódde añára condemn gorí. Endilla añára ziín Iranor condemn gorí, Israele ziín lattat mazé hámla ókkol gorát asé Lebnanor mazé, Lebnanor opposite ziín lattat hámla ókkol gorí zar, hás gorí onorá to hoóidde Beirut razdánor mazé hámla goijjé báiyain, endilla border ot goitté goitté razdánor mazé goijjé, mani abar full scale loiyóre zendilla Gazar mazé hámla goittó, endilla Lebnanor mazé hámla gorá cúru gorí di félair Israelor torfóttu. Tobe Iranor torfóttu condemn goijjé, hás gorí Iranor torfóttu no báiyain, fura Arob dec ókkolottu gorá foittó condemn. Toi ena Israele ka komzur óito. Tobe ena Irane goijjé, Arob dec bekkúne sai táke. Tobe te Irane ekkán ar ki gorí faribó? Irane condemn gorále ar honó haz táke no báiyain, ar gín zodi nizam mari táke. Tobe ena onorá ziyán hoiyum yían óilde Gazar babote. Israelor torfóttu lattat ki beca beci zaga ókkolor mazé hámla ókkol goijjé, ér bútore diyán zagar mazé bóle báiyain, ziyán Han Yunis ar Southern Gaza dui zagar mazé hámla goijjé, hámlar report aiccé, e report mutabek e dui zaga ínor mazé bóle 7 zon lóti manúic mara giyé hámlar zoriya, air strike goijjé de uttú fighter jet loiyóre, endilla 7 zon manúic mara giyé, ar beca beci manúic gail óiye hoiyóre hoiyé. Tobe aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tobe video beci lamba ói zagói bóli añára 15-16 minit ódde banailam, ya batta gorí banai dibo. Tobe onora ze zettóran faro ettóran video gán share gorí re support gorí zaiba. Ar bec kom óile comment gorí hámaka hoi zaiba. Ar cúndor laiggé de óile báiyain comment or mazé tarif to gorí fariba báiyain. Beca beci báiyain de asé, alhamdulillah, comment or mazé beca beci tarif ókkol gorí, beca beci kúci lage báiyain. Asóle onorattú to sai de yián tarif fán báiyain cúndor ór. Onora zodi tarif goró de óile nizor bútore ekkán báiyain aró takot baribó, jozba baribó, aró cúndor gorí bolla bóli kucíc gorí faijjum báiyain. Tolla añí onora fura kucíc goijjum, onora ar endilla ziín ham gorír iínoré jozba barai diba ar support gorí sáñt di zaiba. Te báiyain onorare dilor bútottu cúkuriya, eddur foijjonto ze báiyain de sai aiccé tarare. Te báiyain aijjar hóbor óilde eddur.